E Abed sáb, Abed ói baade, dul tabala baibolla, em baibolla, maik diyóre CNG-r salor maze maik baibolla, hon mouloviye hoiye, hon kitabe hoiye, hon hádise hoiye, hon muftiye hoiye, hon muhaddise hoiye, Abella modde, Fualla Fuani bosót, zoutuk lodde, nizor bibire beforda solodde, nobi honna. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Jonabe ustaze muhtaram, wa digar hazrate ulamaye mukarram wa samiine muazzam, mor bái o dost ar buzurg ar pordanocin ma ar boino, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar bábe duwá gua ayat córif telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor lakó kurulo hádis ólor bútottu duwá gua hádis córif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Hakumul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar rahm karam, toufik ar meherbani camile hál óile, Foijjí de Kuran ar hádisore samne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá. Allah añára hoiya fúnoiya beggúnore amolor niyote hoi ar fúni, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abodi ni'motor girós boni duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Amin, summa amin. Ehón duniyai bicí sáisto ói giyé goi. Duniyai bicí torokki ói giyé goi. Ehón ore hoóde, ehón ore hoóde digital zomana, technology zomana, online or zomana, TikTok or zomana. Age accíl de dholor loi dán bada, ehón aigiyé de mecin loi dán bada. Age fuain cáin bidec asé de ítarar loi zugazug, contract gora forer en hoilé post office sathai hoiyére uggwá baccó accíl, íbar maze siñçí ekkán félai dile, siñçí yián ze fuaré dibe faite 4 mac lage. Fua íbaye siñçí yián faiyére abba juab dile, ere bafe faite 7 mac lage. Ehón alhamdulillah duniyai torki óite óite belure de Fiji maze asé de fua loi, belgole de Brazilot asé de baf loi, sai sai video call gorí hotá hoi farer. Duniyai bicí torki ói giyé goi. 1 mac áñçi zaite lage de rastare 1 góntar bútore tai gorer. Plane, helicopter neeli giyé goi. Gari gura bicí super super neeli giyé goi. Mobile, computer, TV, television saile miu miu dhoilla bodhoilla neeli giyé goi. Eddur uddúa neille hoódde Facebook or maze dahá zar ekkán jinis, cóana bái solile gari, faní bái solile speedboat, háwar uottú solile plane. Abar ziyót zai táite mone hoó iyót button sippe mottor, rum rum alek ói, ze rumor gíne rumot washroom, bathroom só gór boni zagói. Jinis hoán? No mate. Hoán? Ekkán jinis eto dhoilla, en torki ói giyé goi duniyai. Duniyai torki ói giyé de tolla, moloi sáf ólor, amir sáf ólor, maa baf ólor hotá dóribolla fuain toiyar nái. Ze bafe nomás foitto hoór íbaye thiañr áddo banai no zane. Ze moloi sáfe añáráre dormo mutabek solto hoór, Islam dormo mutabek solto hoór, e moloi sáf íbaye jubba gaat di diba fisóttu bori giyó. Ze moloi sáfe bosór thiya fonná fore, mace 2500 thiya beton, kintu no 350 thiya baikka tái zagói. Ar 1150 fai din dino 250 thiya fara thiya fori giyói. Héilla moloi óle nomás foitto hoódde añáráre. Ze peliyaror dhoil aññí sul rakkí, ze peliyaror dhoil aññí dari rakkí, Ze peliyaror dhoil añí cúçe, kuçe, buçe, tháiye findir. Peliyar íbar beton, ek macor beton loi dec ekkán solibo, í moloi óle hoi fare né? Bái o dustó ar buzurgó, peliyaror ronge rong ódde báiyain. Añí yó lak keñre, wen keñre, añí yó e hotán biccác goríya, añí yó e hotán toslim goríya. Saitó sailé bazi mobail tubail hoddí, ín ekká taajjub hotá niki? Mobailor maze ze software gún asé, honó duniyar insán óle fursat software sibi zane de, bebohár gorí zane de, estemal gorí zane de, endilla manúic asé né? Ze zeddúr zane eddúr loi soler de. Ere ki ki asé ze banaiye te zane de. Mobail banaiye de manúic íba barik ne niros? Matá no ze. Mobail banaiye de manúic íba niros ne soros? No matiba. E ki? Í zete fare ne, niros ne soros? Soros. Niros. Ó kiyá hoiba? Barik ne naki niros? Bout barik. Pelen banai diba kar? Ze G3, G4, machine gun, terang gun, AK-47 banaiye de, mizail banaiye de, drone banar de, manúic ún barik ne niros? Barik. TV banaiye diba kar? No mate. Barik. Alle tuloti keri goríyore, dui 11 22 zone bol kélar de inti, honikkar gat no baze fán gorí, banda hor wing or intu nizaiyore, kú se kú, 99 degree loi gol di félaiye de player íba barik ne niros? Mató na ze? Barik. Thík asé, barik. Kintu pelen banaiye de, mobail banaiye de, kompiutar banaiye de, ostro banaiye de, honikkar gat no baze fán gorí gol der de, íba insán ne forista? Mató na ze? Mató na? Ze insán hor, ze insane pelen banaiye, ze insane mobail banaiye, ze insane ostro banaiye, ze insane arekkán banaiye, íte asmanottú thollor gorí Amerika foijjé de ne, naki ítare banoiya uggúa asé? Mató na ze? انسان بنانے والا کون ہے؟ Ín no óibo, beci dure guna za foribo. انسان پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ امریکہ ہے؟ کون ہے؟ Allah formadde, يا أيها الناس, ó insán zati ól, اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Gulami goró, ebadot goró, hotá mano ó Allar, ze Allaye tuáñrare faler. Añárare faloiya hon bole de? Mató na bái. ہم سب کو پالنے والا کون ہے؟ Ehón gura fuaindóttu fusá loile keéngorí solor uçó? Ehón hoilé, kiyá uçá SIM card faidde no né? Kiyé faler de bole? Mató na bái. SIM card e faler de. Suldari cáde ói giyé dé, fusá loile, keéngorí solor mamu? Ehón hoilé, keéngorí ká solto uçá? Torhari bazar faidde no né uçá? Keñsa bazar faidde no né? Añí hoó, keñsa bazare fale de né naki faloiya uggúa asé? SIM card e fale de né naki faloiya uggúa asé? Mató na bái. Faloiya hon? Kiyá? Ehón hoilé tiya. SIM card or maze añárare ze matá gona 13 kezi dóre soiller. Mane, lamba cíya yó 13 kezi de ne? Ó, bazi, kena matá gona? Ó kezi? Ze 13 kezi dóre soiller, solin dánottu óiye né náki moidattu óiye? Ze? Dán zominot óiye né náki asmanot óiye? Ze zominot dán óiye, e dán ín mutor dara óiye né náki zoror dara óiye? Mutile dán óde né náki zoli zagói de? Añára decót táite ó, mosóidor fesálakkánar hañsar maze dán gura gua asé, íba noru ói giré. Imam sábe hoódde manúic íba noru ór ká, hoódde bazi íba rikúit zoli zagói. Fesálabor dara zole de né óde? Ze? Dán óde kiyór dara? No mate. Kiyór dara? Ze zoror dara dán óiye, e zor Amerikar president Donald Trump e de de né? Amerika e zor dibaitto buli, Amerikar district diyan ekkán edin na zoli gel goi diya. Zor di no nibaitto? Nibai faijje né? No mate. Faijje né nibai? Íte zodi zor dibaitto buli, zoli giyé de district ín nibai no felaitto? Nibai faijje né? Ene nibai bolla pelin loi zai za bole, ze pelin zai yíano zoli zagói. Yíano ki zagói? Tóile zor doiya hon? وأنزل لكم من السماء ماء. وأنزلنا من السماء ماء طهورا وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Asmanottú zor doiya hon? پیاسی زمیں کے منہ میں، میں کا شعاع پانی، اور بادلوں کو تو نے میں کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, fudinna zomin fuaiyóre, fudinna zomin fuaiyóre, tamar forlom boni gel goi de, eilla cúana zominor maze tui Allah e asmanottú zor di bizai felaiyós de no na? Asmanottú zor doiya hon? Onora baicca gori hoidde añí, zor donor dara ki óiye? Danottú soil óiye, soilore bossá foijje, bossá fori gari loi siŋ kaçot ainne, ani baade 13 kezi dóre di faijje de, one? No mate. Zor no dito buli dán óito né? Dán no óito buli soil óito né? Soil no óito buli bossá fori faitto né? Bossá fori no faitto buli one gari loi siŋ kaçot ani faitto né? Ani no faitto buli di faitto né? No mate ba. Tóile doiya hon? دینے والا کون ہے؟ Ani doiya hon? Allah. Allah hon. Hotá buzí faribo. Sim card to handolle Allah ekbar gola di niki? Doiya hon? Allah. Ani doiya hon? Baba. Hon ani diye de? Allah doiya baba. Mata foribo. Allah doiya baba. Allah doiya baba ani doiya. Fuzzi aindi cúndor goriya háiyore din bor sokka keloiya. No niki? Allah doiya baba ani doiya. Fuzzi aindi cúndor goriya háiyore din bor Free Fire keloiya. Fuzzi aindi háiyore din bor 1xBet thiañ maroiya. Fuzzi aindi cúndor gori háiyore rait bor Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr, Champion League, Premier League or bol kela soiya. Thík né bethík? Doiya hon? Mato. Allah doiya baba. Fuzzi ainde háiyore ki keloiya? No mate. Free Fire keloiya, sokka keloiya, 1xBet thiañ maroiya. No niki bái? Tóile faloiya hon? Allah. Allah formadde, "اعبدوا ربكم الذي خلقكم." Ó duniyar manob zati ol, gulami goró ó zator, Ze zate tuáñrare faler, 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 خلقكم, ze Allaye tuáñrare faida goijjé. Faida goróya hon? انسان پیدا کرنے والا کون ہے؟ ماں باپ ہے۔ Maa bafe fuain de de né? Maa bafe fuain dibar buli baza manúic táito né? No mate. Yá baza manúic asé né? Ere waz goijjé de, asé bolla. Bacca faida goróya hon? Allah. Abai, ke sohóz? Tóile plane hone banaiye? Waz de hó ya gudiya. Plane hone banaiye? Bondaye. Ze bondaye plane banaiye, ítare hone banaiye? Tóile ebela sohóz ya. Ke sohóz? Ke sohóz? Plane hone banaiye? Bondaye. Plane banaiye, ítare hone banaiye? Tóile plane banaiye de íte barik né naki plane banaiye de ítare banai diba barik? Ítare zodi Allah no banaito, plane banai faitto né? No mate. Mobile hone banaiye? Ze bondaye mobile banaiye, ítare hone banaiye? Ítare zodi Allaye no banaito, mobile banai faitto né? Tóile Allah barik né bonda barik? Ar bacca bacca gori de teng fura zagói de tolla. Yar bade aiyó. Abar ikke soya. Plane banaiye de, mobile banaiye de, ostro banaiye de, gori banaiye de, dum fiyem banaiye de, endilla nanan kisimor taajjub jinis banaiye de, íte fonna furi banaiye né naki goru sorai banaiye? Mato na bái. Ki furi banaiye? Ze fonna íte iskulot zaiyóre ka ji ka koi, A B C D, B L L ball, B L L bell, C A T cat, C O W cow, U M B R E L L A umbrella. En hoi, fonna foijjé de ín soge sai foijjé né naki nake sai foijjé? Ze soge sai fonna foijjé, sok hone diye? Sok dóiya hon? Ze? Aiyo. Ze fonna íte leikké, no buzó né? Ze áte leikké, e áttán hone diye? Ze iskulot áñçi giyé, thénge áñçi giyé naki áte áñçi giyé? Théng ín hone diye? Mastore fonna forar. Cóndo i ammedi mongla pibadi, cóndo ma ai kutayo, ai matayo sibadi. E o seraye forar, mastore forar, no forar? No mate wa. Uzure, fala, fala, falu, fala, falata, falna, falta, faltuma, faltu, falte, faltuma, faltuna, faltu, falna. Fonna forar din ite hane fúinne né naki date fúinne? Ze? Ze hane fúinne, hannan hone diye? Ze? ألهم أرجل يمشون بها، ألهم أيد يبطشون بها. Allah formadde, ítarar áttin hone diye fusár loi zai, át dóiya hon, théng dóiya hon, suk dóiya hon. Fonna foitte foitte raitta fiyang gorer. Ódde uggwá sigaret dóra zai uçá. Sigaret uggwá dórai de marbel. Ki be? Marbel sigaret dórai era galot diye de. En cúndor gorí uñçe dóri félaiye de. Ere sigaret no foribálla uñçore iskulot di hoci diya fore na? No mate wa. Saikottu faní no foribálla nañçore ki di hoci diya fore? Res di hoci diya fore. Uñçottu sigaret no foribálla res di hoci diya foijje na? Eilla hoci diya no fore fán gorí galot dibar fúañti fúañti bái o dustó ar buzurgó, ze uñçe sibi dóijje, uñçtun hone diye? Ín Allah Kuran Córifot saf saf gorí hoi félaiye, ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. Búk laiggé re, bákkai, bákkai, bákkar iskulottu aiyóre. Amá sar ni hoóde beci moza óiye amá. Be moza óiye, moza buijjé de date ne zire. Ze zire moza buzé fán, zire moza buzós, zir gán hone diye? Zir dóiya hon, uth dóiya hon, suk dóiya hon. Ó banda, چھوڑ کر بیٹھا ہے یورپ۔ Maik ola ore. Maik in kom lo ma kom. Aram hoga. Sobaya. چھوڑ کر بیٹھا ہے یورپ آسمانی باب کو۔ بس خدا سمجھا ہے اس نے برق کو رباب کو۔ Ó duniyar insan, suk dóiya, nak dóiya, dat dóiya, zib dóiya, uth dóiya, át dóiya, theng dóiya, zat reke fore felali, fore felali. Allah barik ne ek banda barik? Há? Banda. Añí ki hoitó fari na de? Ze zugor e waz. Cít halaile hombolor hotá né náki fenor hotá? Gorom halaile fenor hotá né hombolor hotá? Inore hoó de muktoza hal. Ere forinna fán beci asé. Muktoza hal mani ki? Muktoza hal mani añára somoma eggúa Muktasarul Mani ó kitab fora. Ibare hoó de balagotor kitab. Balagot mani ki? بلاغت کا تعریف اصطلاحی جا پر تمیز، مقتضا حال کے مطابق بات کہنا اے عزیز۔ In decót táite añára banailam de cér. Bái, ó dui hono kitabot nai. Abar saiyóre tuaiba. Ó dui hono kitabot to dekíle ki dona de. Bái o dustó, balagot mani wokto e ziyán tokaza gorer yián hoón. No buzó falla ze. Manúic uggúa bathroom hoitta tuar. Ibare ki luça nizai diya foribó náki gal alo ban nizai diya foribó? Ze? Luça nizai diya foribó. En no ne? No mate ba. Manúic uggúa uzu tuzu banaiyóre górot goillói, ibare ki mosolla diya foribó náki dostana bicai diya foribó? Ze? Mosolla diya foribó. Inore hoó de woktor tokaza. Allah Rabbul Alamin Adom alaihissalam ottú cúru gorí Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Fakhrul Ambiya, Shafiul Muznabin, Rahmatul Lil Alamin, Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto duniyar maze ze 1,24,000 nobi Allah duniyat fathaiye, nobi únore yó ze ottór e ocud loi fathaiye de duniyat. Thík na? Mesal soó, Isa alaihissalam uggúa baicca gorí manúic ottú ekkán gótona hoó modde onorare. Isa alaihissalam hoi uggúa Allah nobi no fathá duniyat. Isa alaihissalam hoó de ibare Allaye ze koumor hañsé nobi banai fathár, e koumor bútore dhoóñr dhoóñr diyan biyaram soler. Ekkán óilde ibar koumor bútore bec bák fuain ódde maar gorbór añdá. Ki gorbór añdá? Ar bec bák maincóttu matár sul zargói de, zibáre thak biyaram hoó. No buzó? Zibáre Arabir maze abros hoó. Thak biyaram de maar gorbór añdá beci ór. Ibáre Isa alaihissalamor koumor bútore. Isa alaihissalamor koume maar gorbór añdá fuain ódde inore gom goríbolla de thak biyaram zunore bamalu piyome suyi piyonji. Piyonji hoile buzó né? Talu bura. Zunor matár maze felak lagai dile sul ar maze uin goribo. Hotá buijjó né? Éilla thak biyaram, engori saá de daktor ókkole thak biyaramoré gom gorí no farer, maar gorbór añdá óra fuaindóre gom gorí no farer. E tunot Allaye añára baicca gorí hoódde. Isa alaihissalatu wassalamore Allaye hoódde, "Ó Isa, tor koumor hañsé za, tor koume ze fuaindór maar gorbór añdáre gom gorí no farer, ze thak biyaramoré gom gorí no farer, tui zodi ín gom gorí di faros, tor uore ítara iman anibó né, fusár loi za, za." Isa alaihissalam farailla hoódde, "Ó mor koum ól, Tuáñra ze maar gorbór añdá fuaindóre gom gorí no faror, ze thak biyaraimmáre gom gorí no faror, íinoré zodi aññí gom gorí di faillé, tuáñra añár uore iman aníbi né? Farile keén hoibó hán lage? Añáttu duniyar dhaktore no faribó, tui gorí di faille tor uore hámaká iman no aníbou né? Age háli gom gorí de sai, keén gom gorí faredde sai, eén hoiyére Isa alaihissalam hoódde, tuáñra maar gorbór añdá fuain asé dé ikká ano. Ano. Aní di. Aní di baade Isa alaihissalam bóle, le, fuain ínoré engorí ekkána gorí kualor ín át búrai de. Allar ódhale gom ói zai. Eddúra. Allar ódhale gom ói zai. Eén hoibár fúañti fúañti maar gorbór añdá fuain ín gom ói zagói. Thak biyaraimma zuna zuno sulor uottú engorí áttan birai de, Allar ódhale gom ói zai. Eén hoilé, eéne fúañti fúañti sul uçí zagói. Allah formadde, "وأبرئ الأكمه والأبرص بإذن الله." Aññí Allar ódhale maar gorbór añdáre de thak biyaraimmáre gom gorí fari. Ekkú dine Isa alaihissalame 50,000 maar gorbór añdá fuain gom goijjé bóle. Subhanallah. Hoó zadde? Boro dhaktor né cóño dhaktor? Yar agor dhaktor óle faijjé né? Isa alaihissalame faijjé né? Isa alaihissalame hoódde, "Ín no, ín to cóño hotá." "وأحيي الموتى بإذن الله." Tuáñrar mori giyé de manúic asé de, únoré aññí zinda gorí fari Allar ódhale. Mori giyé de manúic zinda gorí fari hoódde Isa alaihissalame. To manúic tattaza mori giyé de manúic ólolla egana boiccé fet fure né? Namato deri gile fora zaibo deri. To tattaza mori giyé de manúic hodunor egana boiccé aiyóre, "Ó Isa, tui bóle murda zinda gorí faros?" Hoódde, "Añár fua uggúa hailla mori giyé de zinda gorí de saitó." Azdorá hoódde, "Foóri moijjé añár fua uggúa, íba gom gorí de saitó." Isa alaihissalam hoódde, "Hoborstánot aiyó, aiyó, hoborstánot loi giyé. Tor egana moijjé de íbar hobor honnúa?" Hoódde, "Íba." Isa alaihissalam zai hoódde, "قم بإذن الله." Uth, Allar ódhale. Hé, teri meri no goris, uth. Ene hoborottú mori giyé de manúic uçí, foille ba asár háile manúic uçí hos zari dibo, engori hos zari zari hoborottú uçí. Aijjé né? Matá no de. Hoilla hora kom soitara. Murda zettó gom gorá cúru goijjé, ítara hoódde, "Ó Isa, ín yar nuwa moijjé de manúic de faro deri. Beci deri ódde maincór hobor tui gom gorí faribi né?" Isa alaihissalam hoódde, "Furan hoilla hobor uggúa dahá diyé saitó." Ehón ítara hobor uggúa dahá diyé de íba Nuh alaihissalamor fuar hobor bóle. Har hobor? Nuh alaihissalam hoódde íba gelde bosóijja nobi né náki agor nobi? Beci agor né náki ekka ekka agor? Modde lazem kolmi musokkol dile to no furaibo de. Ín bout agor nobi. E Nuh alaihissalamor fua Sam hoiyére uggúa accíl. Samor kobor de dahá diyé, ítara hoódde íba tuli fare né zai. Isa alaihissalame zai hoódde, "قم بإذن الله, Allar ódhale uth." Nuh alaihissalamor fua Sam, Isa alaihissalamor awaz fúniyóre koborottú uçédde bóle, nam muk hala. Ki hala de? Andár. Ek. Dui nombor, taráttú suldari fagedde. Suldari sador din neili aiccé de, bái o dustó buzurgó. Ibrahim alaihissalamor yián tulóti cúru óiye de sul faga, dari faga. Suldari sada ówa honnán goijjé de? Ibrahim alaihissalamor yián ti. Ibrahim alaihissalam hoódde íba Nuh alaihissalamor age ne baade? Bout baade. Nuh alaihissalam hoódde bout age. Tóile aiyó ze, Ibrahim alaihissalamottu zettót maze foila cúrut Ibrahim alaihissalam eddin engori aina saádde de, sada sul dekí, yar age to sada sul no deké. Ibrahim alaihissalam Allattú fusár lodde, "ما هذه يا ربي؟" Ó Allah, añár matár maze udún ki dahá zar, sul ká sada ói zargói. Ettór maze Allah formadde, "Ó Ibrahim, هذه وقار لك." Ó Ibrahim, ín tor izzot. Sul dari sada ówa ki bole? Mató na bái, izzot. En hoiye mottor Allare, Ibrahim aláihis salame hoódde, "زدني يا ربي وقارا." Ó Allah, mor izzot barai di tóile, yáni añáre sul dari aró bagai de. Tóile bái o dustó ar buzurgó, sul dari sada ówa honnán goijjé de? Ibrahim aláihis salamor yián ki yar age accíl né? Mató na bái? No accíl. Ibrahim, Nuh aláihis salamor fua Sam hoódde íba Ibrahim aláihis salamor baador manúic né náki bout agor manúic? Bout agor manúic. Isa aláihis salam íbare koborottú zedin tuler, edin bole íba uçédde yían muk andár hala de hala hone hoór. Íbar bole sul dari sada ói giyé goi. Isa aláihis salame fusár lodde, "Ó bái Nuhor fua Sam, tuáñrar zomanar maze to sul dari sada ówa no accíl. Tuáñra entekal ódde yáte sul dari hala. Aijja tui koborottú uçódde thaimor maze sul dari sada ká?" E hoiyé mottor Nuh aláihis salamor fua Same bole hañdiyóre hoódde, "Ó bái Isa, koboror obosta beci bála no. Koboror maze añáttu bábite bábite, kiyamotor báfa bábite bábite, koboror maze sul dari fai giyé goi de." Subhanallah. Sul dari sada ói giyé de, ó Arkanor musolman, ó biccor musolman, moille furai giyé goi buli tajjide azan no. Furai giyé goi né? No. Koboror maze bái ó, ze 40,000 bosór táa foribó, ene ar fuañti fuañijja zaibo né? Mató. Adoror futain. Matát no loi de une aibo, meçit no loi de fiyara aibo. Eilla adoror fusiyan ma babor fuañti koborot zaibo né? Ze sagrit tuáñdore beton faileyó, no faileyó, dine raite mehénnot gorí gorí fonná forai, moloi banai, háfez banai. E adoror sagrit tuáñ ustador koborot zaiyóre fuañijja dibo na? Mató na ze. Ene dukkór sukkór hotá buzaibolla manúic asé né? Dukkór sukkór hotá ene buzaibo are. Ki loi zaiyo mo andar zominor bútore. Ki loi zaiyo ó juwanor meçir bútore. Ki loi zaiyo ó ma boinor meçir bútore. Hábisuye azab goille suraibo hone. Ki loi zaiyo mo andar zominor bútore. Onorare hétab gorómor de noó, biccác goró, Allar góror maze betokulluf sada sida homor de, añáre añí hom de bazar maze ó Abdur Rohim. Andar górolla kessú de toiyar gorí no faros. Ki loi zabi andar koborot? Keéngorí tákibi? Koborolla beci dhor lage, beci dhor lage. Ze kobore honikkáre cúni no dibo, ze koboror maze bábite bábite Nuh aláihis salamor fua Samor sul fai giyé goi. Aijja Arkanor musolman, koboror báfa nai, kiyamotor báfa nai. Free Fire hoi, 1xBet hoi, sakka kéla hoi, bol kéla hoi, maiyafuainde sóri hoi hoi, bái ó dustó ar buzurgó, fusiyaindolla bou aníbar cómot, em bái bái, maik bái bái, fusiyaindolla bou aníbar cómot, eskaiyóre hadiya loi biya goródde ma baf, koboror báfa báikkólle, mettir bisan, mettir sani rakíbo ere. Ze koboror maze uottú no meçi, tolottú no meçi, gaottú no meçi, Ze kobore niti dhak mare, rana baitul wahadati. Añí ekelar gór, thík né bethík? E koboror maze gaga keéngori tákiyum? Ze bouwalla bou aníbar somot 3 lak tiya zoutuk loiyó. Hé, e bouwa añáre koborot zai surai loibo na? Mato? Hé? Ze zer fuare sóri diyóre, bái o dustó buzurgó, doiyus boni zibon hárar, e doiyusor saza koboror maze añáre Allah dile, añár zer fuaye añáre koborot zai surai loibo na? Mato? Loibo na? Bái o dustó buzurgó, surai loiya nai. گذارندت بدین ریا که تنها، عزیزانت و یاران تو جانی، تنت گردد گدای مرگ از دون، که پروردی به زیبا زبانی. Sabun di dholi dholi, sáta no fore fangori mul, mul no fore fangori thulki mari mari, saf raki sollilam de ga. Uán micu dhakurani sen sairan atot di di, lote de fensi beg atot di di, saf gori gori sollilam de ga. Háilla binna koboror barot gele lok fuke berai doribo, berai doribo. Habbi suye azab goille suraibo hone, ki loi zaiba o ma boinain andaza gore, ki loi zaiba baba foribo. Nuh alaihissalamor fua Same koborot babide babide sul baiye goi. Hoóde añára no moriyum. کیسے کیسے تاجدار بادشاہ چل بسے، وہ خزینہ بالا نا شان شوکت کیا ہوئی، کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گھل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Keén age boro boro badcá ól accíl, Ferun, Nomrud, Haman, Saddad, Abu Jehil, Utba, Caiba, Ubay ibne Khalaf, boro boro goddar ól duniyat accíl, asé né merit giyé goi? Mato? Keén cúndor cúndor boro boro raza ziyókkol, prodhan montri ziyókkol, zomidar ziyókkol, tal tal saile turundar fundar dol gul gulla, rong tong saile forota iyanor dol lal. Há, ze maiyafua rumot golile lait dora no fore, illa cúndor zerfan ókkol duniyait asé né koborot giyé goi? Há? No zai no fariba, no zai no fariba, zagói foriba. Zai fariba né, zagói foribo. Ó bái, borai goródde bái, hingsa goródde bái, báiyore báiye hottá goródde bái. Fuaindore beforda solat diyó de bái, suamir hotá no manódde boin, nizor fuaindore córiyotor birudde solodde murubbi ólle, tái no fariba, zagói foribo, zagói foribo. Isa alaihissalame Nuh alaihissalamor fua Samore, Isa alaihissalamor koumore hoódde, tuáñra ibáre górot no niyó. Ibáre yar agor gunore górot loi giyó, zinda gorí dahái gunore. Abar górot no zagói, zo biya cádi goró bútore. En hoiyé. Kintu hoódde ibáre no niyó, kiyá hoó fare na? Ibá mosjide beci deri ódde manúic de tolla. Ibáre górot nile duniyar manúic bekkúne saitó aibó. Yar 6000 bosór, 10,000 bosór agor manúic uggwá zinda aiccé de bóle badi. Sóum boi engó Facebook ot di félaibo. Ar ibáre kena ucce honikka nai, ere duniyait ibáre hone sólibo. Etolla ibáre no niyó, in fusár loi baade Isa alaihissalame Nuh alaihissalamor fua Samore, ó bái, tore saiyé óiye tor koborot tui zagói. En hoiyé bóle Nuh alaihissalamor fua Same hoódde, añí to kiyamot óiye buli thákilam. Kiyamot no niki, abbare attú dukkót féla foribó de niki? Ó bái, Duniyar maincóre hoi diyo, koboror obosta beci bála no. Zodi Allah no gorók, Allah no gorók, ze maiyafua morotfua iman loi zai no faribo, héilla maiyafua morotfua ibáre ekku sibane eda hora. Ar ki ammai ragi gore. Bái o dustó ar buzurgó, ekku sibane eda hor saittáne eda hor nibo goi, eda hor saittáne eda hor nibo goi. Misá no asá? Mato? Allah, bái o dustó ar buzurgó. Báiyain, Isa alaihissalamore Allah nobi banai fataiye de, en thaimot, ze thaimot maze farailla manúc ókkole biyaraimma zinore gom gori no farer, e biyaramor dabai loi Allah are fataiye. Zegar e dabai, ze ottor e hotá, thík né bethík? Añárar koumor uore ehón duniyair maze soler de ekkán ki hoile, fizik, bái o dustó ar buzurgó, online hoi hoi fuain mori zargoi, kéla hoi hoi mori zargoi, player hoi hoi mori zargoi, mobile hoi hoi mori zargoi, Amerika, Australia, Canada hoi hoi mori zargoi. Oba, ziyan no nenge Europe country, beci bála dec, ere zai faille Allah Allah gori buwai di, buwai diyo naki fori giyo? Matá no ze. Fori giyo goi de, no fori giyo goi de. Kiyá? En hoile funo. Bái o dustó ar buzurgó. Bái o dustó. Ze player or dóri añí solir. Ita añáre sine né? Añára to, onora gom gori buijjó ze, zar dóri añí sur rakí, zar dóri dari rakí, zar dóri fent pindi, zar dóri gonji gat di, gonji gat di niya, 10 koi, ottú mexi. Hoi lekí diye de, ite añáre sine né? Añára to, ite gol diye hoile raitte añí dene mane dui sair 10 bolokor maincóre gúm zaito no diye, tali mari aram ói. Ite gol diye bóle nak di de. Sar don feri gori félai de. Ó folana, tor gol diyo de tolla. Añí sar don feri gori félai. Tolla buli añí 2-3 lak tenga hóssa goijjí. Tolla buli dui sair bolokor maincóre raitte gúm zaito no di. Abar añáre into 1000 gom ki hoile de na Bangla diya. Hé, hoile ite ki hoibo? What is your name? Tui hoçiyar uçó, tor nam ki? Hoibo né? Sine né? No mate? Ó bazi, no matiba, ite sine né re? Sine né? Duniyai no sine, no sine, no sine, no sine. Ailla bina kiyamotor maçot gele, ite añáre sinibo né? Itar zai toi toi dui jon kiyamotor maçot. Ó haku, ó Messi bodda, e Messi ne Musi? No mate ba. Musi do hamas kuno dani bura ere kesa muri loi ere háile, hóssa, hóssa, moza no ar moya. Messi ne illa nuno dani bura hái faribo ne? Hé? Mori zor goi de itolla. Kiyamotor maçot de itar toi toi dui jon boi. Adda, tolla buli duniyat foran dilam, tui añáre, añár mobile to receive no goros. Eddin gori bade, what is your name, ó har diyos. Hé? Aijja kiyamotor maçot añí beci duk faidde ba, aijja añáre ekka surai lozo na. En hoile, ite surai loibo na. Ite zaibo na. Mato, ite añáre sini, sini hoibo na. Ite hoibo de, hé? Tui hoçiyar, tui ruzar din ore fani sibili thaijjós de. Hé? Utkana asé, bam bam tar buri thaijjós de. Aram no, tui hoçiyar, añí tore no sini. Añáttu de, añáttu bon no dore bera. Tui hoçiyar abar. Hé, hoi kiyamotor maçot, ite zettór maze longi zari zuab diba laibo. Ettór maze itar dol solli diba, kualote suar, bukote suar mariyóre hoibo de. Hé, Abdul Rashid kore, ar litar degu jate. Añáre sinne ne? Ama toka de. Etto tañáre añí hoiyum de, ín añí hoidde no, Allah Kurane Pakot formadde, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, Facebook no, WhatsApp no, TikTok no. فإن أصدق الحديث كتاب الله. Ókkolottún bára sóiyi kitab duniyar maze honnúa? Kuran. Ókkolottún bára sóiyi kitab honnúa? Kuranor maze Allah formadde, Allah misá hoó né? ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا ذلك الكتاب لا ريب فيه. Kurane pake gúcona gorer, لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. Ó azi, كرة بمعنى رجعة إلى الدنيا. Thík asé, aijja kiyam duniyai no sino, no sino, forisoy no do, no do añáre. Aijja kiyamotor maçot to zari juab di félaiye, edde añáre no sinos buli hoi. Thík asé, Allah añáre kedorattú basaiyére, abar ekkán duniyar nizame sai, haram ya, Allah billah sai no sai. Abar añí duniyai zai faillé bo, tui zeén aijja añáre ede no sinos hoiyós, abar duniyai zai faillé, Allah billah tui Mexi dul añí no soliyum ma. Añí ekka ere zai, Allah Allah gorí hono uitta, fañs wokto nomaz fori, mace tin dán Allar rastat, Allar rastat zai, saptahe duwa gosto gorí, ruzana dui talim gorí, beci bari cúk guzari gorí, sul fuan haçi, dari rakí, kualot sóida di, átot tosbi loi, zefot miswak loi, hono uitta, Allah Allah gorí, duniyaittú abar ai fari né saiyum de. Allah billah tor hotá ekkán no dujjum ma. Hé, uggwá duniyait aibólla, ma aibó de añsa, duniyait ai faribó né? Mató? Faribó? Mata foribó de faribó? والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. Allah no gorouk, Allah no gorouk. Iman sára zodi duniyaittú giyé de óile, kiyamotor maçot zai, isab kitab donor fore jahannamor faisala zettót Allah añárálla gorí félaibo. Jahannamot zaiba de moroni asé né? Mato na bái? لا يقضى عليهم فيموتوا. Jahannamot zonor fore taralla moutore faisala gora no zaibo. Ortát no moribo. Jahannamot gele moroni asé né? Mato na bái? Jonnot olare jonnotot di, jahannam olare jahannamot di. Lastottú zai uggwá manúic ó jahannamottú neeli ar jonnotot dibar nái. Abar jonnotottú neelai uggwá manúic ó jahannamot dibar nái. Jonnotot zedún diya foribo bekkún donor fore, jahannamor maze abadul abadolla zunore diya foribo unore donor fore, Allah Rabbul Alamine jonnot ola de jahannam ola dunú dhaiye dehe banguriyore moutore uggwá mendha ki cokol mein lakar, ortát uggwá sóolor cokolot aní, han bola sóol hodún asé, han banga sóol, bolboilla sóol hoóde, eilla sóolor cokolor maze moutore aní, Yahya alaihissalatu wassalamor átor maze ekkán toluwar di, jonnot jahannam ola dunú dhaiye dehe banguri, moutore zor gorai di félaibo, zorai di félaibo. Moutore ki di félaibo? Zorai di félaibo de. Allar order loi forista óle jahannam, jonnot olar ikká dhoóñr dhoóñr gorí dhak mari hoibo, "يا أهل الجنة", jonnot aicco de manúic ólle, "خلود ولا موت". رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Rosule formadde, "Ó jonnot aicco de manúic ólle", forista dhak mari hoibo de, "Ó jonnot aicco de manúic ólle, aijja lóti kúcit tákiba, ar no moriba, alhamdulillah." Aijja lóti ki nái? Mato na de. Fuaindólla buana de, ki hoó? Dula bái, aijja lóti sára sári nái re dula bái. Aijja lóti sarasari nai. Añára jonnotot gile dula né gulam? Mató na bái. Dula né gulam? Jonnotot gile añárare yó dhak mari mari hoibo fírista ókkole, "Ó jonnot raijjor manúic ókkole, aijja lóti maramari nai re dula bái, aijja lóti maramari nai." Jonnotot zon bade ar ki nai? No mató. Ze? No moille bazi, diabetes, cancer, ulcer, no buzó, malaria, pneumonia, dengue loi jonnotot gile duk fa foribo né, biyaram óibo né? Mató na. Hé? Ó dula bái, aijja lóti biyaram ni nai re dula bái, aijja lóti biyaram cádi nai. Jonnotot gile kiyó nai? No mató. Biyaram no óiyum, no moriyum, buro óiyore keñil bem ói zaibo deri. Buro óiyum né jonnotot gile? Mató na ze. Ó dula bái, aijja lóti juan bade bura ni nai re dula bái, aijja lóti bura ni nai. وأن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. Jonnot raijjor manúic ókkole aijja lóti juan táiba ar bura no óiba. Alhamdulillah. Bura manúic jonnot zaibo na? Mone zaibo, wazot hoódde bóle, bura manúic jonnot no zaibo. Bura uthte mone za, bura manúic jonnot no zaibo, no zaibo. Éilla óile añára jonnot no gele tor waz kemon óibo? Hoicca maille tule fún, añí zai giyé, assalamu alaikum. Ói ki óibo bóle? Bái, dost ar buzurgo, bura manúic jonnot zaibo na? Jonnot gele buro ni nai, jonnot gele biyaram ni nai, jonnot gele moramori nai. Asé? Nai. Yar bade maik firaiyóre jahannamor ikká di. Allah no gorouk, Allah no gorouk. Jahannamot giyé de únore firistaye dor dor gori, ينادي مناد. نادى کا معنی آواز دے کر پکارنا۔ ناجا کا معنی آہستہ سے پکارنا۔ Munajat. Yó babe mufalattú. No buzó? Naja, ba mana ahista ahista kehna. Nada, dor gori dhak mari hon. Zaba gori jodda. Akko, zaba gori. Assalamu alaikum. Ki goró? Ei, ei, dikká. Jonnotor inti maik loi felaiyóre hoóikka firi. Jahannamor ikká firi firi tole dhak mari mari ó hoibo, يا أهل النار. Ó jahannamot aiccé de manúic ókkol, خلود ولا موت. Aijja lóti duk bade tuáñrar kuwalor cúk nai. Subhanallah. ولا يخفف عنهم من عذابها. Ibá tafsiror maze leikké de, onno ar ikká soya, ikká soya. Ar ikká no, ikká saite ya. Ar wazor manúic loi no fare, ar buzuk tari no buzo. Meherbani gori, añí onrattún, onra bili fora zaibo di. Ar ikká soya ya, eto no sare, ar ikká soya. Deikkó na? Deikkó na? Ki deikkó na? Sogor uore batala mara baze somokka lage ne? Eto niri, eto niri. Enno na? Allah format ni Kurane pakot. Allah no goro, kai zodi jahannamot giyói de óile, jahannamot giyé de manúic ókkol Allah bole, sogor uoror fata, lamar fata bazaite lage de, eton foijjonto azabottú cutki diya no zaibo, halasi diya no zaibo. Subhanallah. Eton foijjonto halasi, eton na. Ín sói no fari, Allah azab de ín sói no fari. Banda jahannam maze guzoribo, وهم يصطرخون فيها. Jahannam maze dor dor gori dhak mari mari kes kesai, kes kesai, guzori guzori hoibo bole, ربنا, ó añáre falor de Allah, أخرجنا, Añáre ekkán duniyait foóñsai diyé na, نعمل صالحا, bála ham gorí aibólla, غير الذي كنا نعمل. Age goijjí de ami no gorí, tore sini aibólla, bála ham gorí aibólla, Allah more ekkán duniyait foóñsai diyé na, foóñsai diyé na. En hoi bonda zettót guzori guzori hoibo, Allah hoibo de, aijja añí hañdor din no óibo. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Banda, tore hayat dilam, tore hayat di tore waz goijjí, duniyait tái fari buli tore sor sule hoiye, date hoiye, gale hoiye, tor fuaye hoiye, bouwe hoiye, goru hoiye, sole hoiye, bekkúne tui duniyait tái no faribi de, duniyait tái no faribi de, inor mutalaka tore sakki diye, tui lum lum mayumbu, in biccác no goros. Há? وجاءكم النذير, tore asé nobi aiccíl, sáhaba aiccíl, tabiin, tobe tabiin, aimma mujtahidin, ulamaye keram ol, muballigin hozrat ol, tobligi jamaat ol, fottí góror duare zai kurak guri guri tore buzar, tui no buzos. Aijja aiyóre hañdi hañdi duniyait zaibolla hoódde, eta hobe na, فذوقوا. Jahannamor moza buzgói. Jahannamor moza buzgói. Aái no faribi. Ere bái, Allah formadde, كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Duniyait táibolla ói banda, kualot esuar, bukot esuar mari mari afsus gorí faribó de. Jahannamottú neeloni nái, neeloni nái. Asé? Tóile bái, añáre feliyaré súrari faijjé né? Mato? Kintu bái o dustar buzurgo, añára ze nobir ummot kualar, e nobi ibá añárar gua feliyattú bari nirok né barik? Ummotolla añárar nobi ummotore súrai loiya né, ummotore théli doiya? Há? Bái o dustar buzurgo. Oná bekkúne moidanor maze nobire fattór maijje de 3 mail foijjonto. Oná zano, añí wakiya hoiyum de no. Nobi intu aiyóre, nobire Allah modot goríbolla asmanottú fírista foijjonto di feronor baade yó nobiye ummot hálak óibolla dua goijjé né náki súrai loibolla dua goijjé? Nobire basai loiye né théli loiye? Kiyá bái? Nobire basai loiye de, ummotore basai loiye de nobi. طائف کی شبیروں نے جہالت سے جفا کی، اس جور و جفا ہی کے واسطے تو نے دعا کی۔ Taifor bodmac ókkole nobire zulum goillé yó, e zulumor bodola nobiye bodola loiye né, ummotolla dua goijjé? Mato na bái. Oná bekkúne zano de na, 3 din foijjonto. Mato na bái. Allah alhamdulillah. Há? Sáhaba ókkole zai nobire ki hoiye? Ya Rasulullah, 3 din 3 rait dóri onore tuaijje. One uaicce tiraicce gulam mariya hañdodde. Sóida ottú matá wa tulo na, onor ceheragan saibolla. Nobiye sáhaba ókkole dak maijje de fúinne né? No mate, no fúne. Lastottu sáhaba ókkole hoódde, Rosulor holizar tukra zi Fatemare dhaili aiyó, ó Fatema, tuli faribó de. Sáhaba ókkole Fatemare dhaiyani, Fatema bafe sóidat turi hañdir de, dhaktú boiyóre hoódde, "Abba, añí onor holizar tukra zi Fatema, kini gorí sóidattú matá tulo na." Rosule sóidattú dá juab dede, "Ó zin, añár ummotolla ze foriyad Allare goijjí, Allar torfóttu aijjó mor ummotolla juab no aiyé. Añáre honókkan sei sei ne mone aiyé, aijjó añáre, añár asé Allar torfóttu. Zetón foijjonto ummotolla foriyad goijjé de inor juab no aiye, añí etón sóidattú matá tuiltam no. Subhanallah. Ó bái, ze nobiye tin din tin rait foijjonto hána fani nai, ummotolla sóidat gorí hañder, aijja ummote nobire forai félaiye, forai félaiye. Forai félaiye naki yad gorí? Kintu ín onora zano, añí ekkán hotá hoi onorare. Bái ó, añárar nobir nam ki nam? Abá, billa bole na, hári goi. Fuaindóttu yad fán. Ehón duniyar manúic player hoi mori zar bútore tolla. Nobir nam beci dóra foribo na hom dóra foribo? ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. Añárar nobi duniyar maze aiccé de cómbar din. Duniyar maze aiccé de ki bar din? Mato? Ki bar din? Cómbar din. Nobi duniyaittú giyé goi de yó cómbar din. Duniyaittú giyé goi de ki bar din? Ze cómbare nobi duniyaittú bidai loibo. Yar hoddin agottú lóti Rosulottú ocúk beci de, mosjidot zai nomaz fori no farer. E cómoi yíanor maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye mehrabot zai nomaz forar. Mehrabot loi baze denda ottú ekkini gori baade Rosulor gór aye, Rosulor bibi Aishar gór. Kintu fossá tilam aiyér eri gór. Dustó, ze cómbare Rosul duniyaittú bidai loibo, e cómbare biyane fozorot mosjidor maze, Mosjide Nobowi, nobir mosjidor maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye ki forar? Mato na ze? Imam honnúa? No matiba? Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu imam, oinno sáhaba ól bekkún bizottú muktodi hísabe asé. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye nomaz forar. Etún maze Rosulottú ekkini gori asimir maze gat gom lagi uiththé, aram lagi uiththé. Aram lagi uiththé mottor Aishare hoódde, "Ó Aisha, Aishare hoódde, ó Aisha, tor góror duaror maze fordar hór asé de, yián ekká lobela sai. Fordar hórgán lobela." Aisha ye fordar hór lobela yián. Etún maze Rosul añçibolla bol nai, tiyaibolla cokti nai. Rosule baga ambur diyóre, baga ambur hoile sino né? Amburi amburi duarot aiyóre, ummot ókkole nomaz foredde, engori dom dóri sai roiye, engori sai roiye. Asimir maze Abu Bakr Siddik, Rosul neeler boli tarik. Rosul nomaz foraito aiyér de no boli hoi. Abu Bakr Siddik mehrabottú lami fissá zargoi. Etún maze Rosule, ar Rosul matibálla bol nai, cokti nai. Abu Bakr Siddiqore icára gorí hoódde, "Ó Abu Bakr, buijjó né? Ki? Tuáñr zagat tuñí táko, tuáñra zar zagat táki nomaz foró, foró. Añí nomaz foraito aiccí de noi. Añí nomaz foraito aiccí de noi. Añár ummotolla fet furedde, tái no fari. Añár ummotore añí ahéri sas saito aiccí de, saito aiccí de." Ó nobir ummot, ze nobiye ahéri sas ummotore sai loiye, ze nobiye, ei dustó, Fatemare no sa, Aishare no sa, nizor nati Hasan Husenore no sa, ummotore ahéri sas sai loiye. E nobi barik né, player barik? Mato, e nobi barik né, duniyai barik? E nobi barik né, ma baf barik? Mato, e nobire kina diya ummote forai felaiye. Aijja e nobir ummotor matár maze nobir sunnot nai, e nobir ummotor zaibor maze nobir sunnot nai, ummotor góror maze nomaz nai, ummotor biya cádir maze nobir sunnot nai, ummotor fua háfez ódde mahfil góror maze nobi nai. Asé? Há? Bou anibar somot maze dul bozadde nobir ummot. Fualla bou anibar somot maze eskaiyore zoutuk lodde nobir ummot. Bar kule neli sori gorodde nobir ummotor bibi ól. Feliyare saito giyé ne nobiye sai loiye de? Matá. He nobi, añára amar nobi no. Ere kessú hoibo né hono? Hoibo né hono kessú? Ibar lói de biyasana gorí kem barai de naki añáre ene barai de. Erfore Icca cúk Rosulottú saiyó óiye ran, saiyó óiye ran. Aicare hoódde, "Ó Aica, ó Aica, fordar hor felai do, fordar hor abbar felai do." Fordar hor felai di Rosul amburi amburi ai, óde óde Rosulor, Rosule Aica rodiyallahu anhar ranor maze Rosule nizor matá mubarok di neri roiye. Táite táite bel hoddúr uçí baade abar Rosulor halot abar hóraf ói giyé goi. Kene ucor, kene ucor, kene biucor, kene ucor, kene biucor, kene ucor, kene biucor, din tiya dikká. Góror maze asé de Ali, Abbas, Fatima, Aica. Góror maze muhúromot Rosulor ekkena ucce zun asé une. Rosulor matár maze faní zafar, faní zafar, faní zafar. Zafaite zafaite Rosul ekkene gorí uñc óile ki hoó bóle hoi faro ni? Ki hoó bóle hoi faro ni? Inna lil mauti sakrat. Rawahul Bukhari. Rosul hoódde, "Ó mout, ó mout, tui enken dóro, tui enken dóro." Ó Allah, nobiye mout loi edin duk fair. Añár gunagar ummot ókkole moutor cókti kengori loibo? Allah, kiyamot age foijjonto zedún mui nobir ummot aibo, beggúnor moutor cókti añí nobir di, Allah, añár ummotor moutor cóktire gazan gorí diyé na. Subhanallah. Ó nobir ummot, ze nobiye ummotor moutor cókti matár uore lor, aijja e nobire ken fora felaiyó, teliyar hoi mori zor goi de, TV hoi mori zor goi de, mobail hoi mori zor goi de. Nobir hotá fora felaiyó de bái, nobi barik ne duniyai barik? Há? Moutor cókti dua ummotor gín hone lodde? Mato? Hone lodde? Báiyo, báiyo. Yar fore Rosul kene ucor, kene biucor. Góror maze duarot Molokul Mout Azrail ai foóñiccé. Ó nobuwotor gucthí, tuáñrar uore Hudar salam. Añáre ekka golibolla ejazot diba ni hoi ejazot mager. Rosul biucor tuñí óire awaz cúniyore Fatimare hoódde, "Ó zi Fatima, duaror maze uggwá hon manúic aiccí bari duar kúli do goi." Duar kúli di Fatima babare hoódde, "Abbu, inni ara fil babi shakhsun mu'af." Baba, añí to dorwazar maze uggwá beci dor lage manúic dekilam. Rosule kessú no hoó. Aite hoó zi, aite hoó. Aiccé fottór Rosulore salam der, "Assalatu alaika ya Rasulallah." Ó Allar Rosul, onor uore Allar salam ók. Añí moutor baiggán nam Azrail. Onor foran horibálla aiccí de, duniyar maze Allaye añáre zedin lóti foran horibar daitto diye, foran loibar daitto diye, edin lóti añí aijjó honíkkare duniyat salam goijjí de nái. Aziya fotomma kring, foila bar onore añí salam goijjí de. One zodi ejazot do tóile foran loibálla aiccí de, za goriba. Rosul hoódde, "Bái, molokul mout, kini gori tui bar gole zo, ar bái Jibril aiyó." Molokul mout neeli giyé goi, Jibril fun gori foóñsai. Foóñsai mattor Rosul hoódde, "Ó bái Jibril, Azrail aiyóre zaito hoór, Allar order hoilla." Ítara maze Rosul bái o dustó ar buzurgo, entekal ói zaibo de yíanor Allar faisala de yían Jibrile dua, Jibrile nizor zubanot adai gorí no fare. Rosulullah fet furedde, "أفرقت الحسود أيام ما، دور شد از جان ما راحت ما." Rosulor judailla Jibrilottú dua fet furer. Jibrile Rosulore icára gorí hoódde, "Ya Rosulallah, Allar order." Buijjó né? No buzó? Allar order? Allar order. En gorí mattor. Bái o dustó ar buzurgo, Rosul hoódde Jibrilore, "Ó bái Jibril, Allah zodi zaito hoó tóile zaiyum boi, zaiyum boi. Inkar goró motte nái, inkar goró motte nái. Kintu añí aijja duniyattú zaiyum boi, ar tuta futa ummot ore hare goza diyum, Allattú kafusar nái." من لأمتي من بعدي. Ó nobir ummot, ze nobiye last moribar 1 minit agottú foijjonto honíkkare no tuwai ummotore tuwar, e nobi íbattú ummotolla tan beci ne hom? Mato? Ella nobi duniyat no aibo. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Mandal nobi. Allar hañsé Jibril zaiyóre hoódde, aiyóre, "Ya Rosulallah, no hañdiyo bóle, perecan no óiyo. One duniyaittú zonor fore onor ummotor daitto Allah nize adai goribo bóle, alhamdulillah." Erfore boirotte aiyóre, boirotte ai gari duarotte goráiyeri, adone gatti golai di, zerfore añí zai fidai, no buzó bolle, bou sainde, rumottú nelai, bandar diyo nizai dile, lastottú maye hañdi hañdi bafore gosai de, bafe hañdi hañdi duarot ai, unti imam sáb aiccé zerfore loibolla, baade zerfore asé diyorain aiccé, zerfore mour aiccé, sasaur aiccé, jeraur aiccé, ítara hoódde mamu, zerfore gosai do, thaim zargói, bel goli zargói, gariola bel dede no fúnon né, duror baica za goribo, zerfore nelai do na. Abar de, tuáñrare zerfore gosai no diyo, mar biya ó. One, mato na ze, hotom bade biya aiccé na, zerfore aza gori tucci de bafe, biyare hoódde, biyar ibar hoilla zara así. Ibar beci ador así, matar nole dibune aibo, merit nole dibune aibo. Ó bái, ar hoilla zara así ore onore gosai dilam, onor zerba moto sai fariba ne. Biyaye hoódde, ó bái, ar hoilla zara fua. Añí tuáñr zerbare nizor ziyór moto bebohár goijjóm de. Ó bái, gosirot óile mone ói áte áte gosai diyóre. Baf, zerbare gosai di bidai no. E nobi, nizor ziyóre bafe biyare gosai de baf. Nizor ummotore áte áte Allaye gosai di. Nobi, Yar fore asman uzu saiyóre tinnúa dhak maijjé. Hoó na? اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى. رواه البخاري. Bái o dustó buzurgó, Buhári Córifor hádis. اللهم الرفيق الأعلى mane ki hoói faro na? Allah, jonnotor maze añálla zaga ziyán raikkó, ziyánot añáre foóñsai de. Allah, jonnotor maze nobi ól ar gunore ziyót dibi, yór maze more foóñsai de. Tor nekkar bonda ól ziyót zaibo, yór maze more foóñsai de buli hoói. Nobi tinnúa dhak mari, suk kaçi félaiye. إنا لله وإنا إليه راجعون. Nobi duniyaittú giyói, ar no aibo, ar no aibo. Aibo na? Nirale fari gum gila Modina zai, hone baber ummat lai. Nirale fari gum gilar, nirale fari gum gila Modina zai, hone baber ummat lai. Modinar maze nirole fori roiye de nobi, ummotor baf óiya fura giyói goi, fura giyói goi. Nobi duniyait ar no aibo, nobi no aibo. Aibo? Aibo. Bái, e nobire de fore bole de. Nobi bari ne player bari? Mato? Allah bari ne duniyai bari? Ze? Kintu duniyair hotá, player e kiyamotor maçor maze añárare forisoy diye na? Yar age hoilam na forisoy diye na? Mato? Kiyamotor maçot añárattú za foribo na? Mato? Zai bade 50,000 bosór kiyamotor maçor maze ikká ikká duñra foribo re, nafsi, nafsi, nafsi. Allah añáre basa, añáre basa, añáre basa. Lamba hotá asé. En thaimor maze añára kiyamotor maçor obosta sóijjo gorí no fari, añára bekkún Adom alaihissalamor zai. Hare re? Mato? Hare re? Adom alaihissalamor zaiyum. Adom alaihissalamor zai hoiyum de, Adom, أنت أول البشر في الأرض. Tui zominor maze foila insan. خلقك الله بيدي. Allaye tore nizor áte faida goijje. Tui duniyar foila nobi, Allah tore foila banaiye. Tui añára bekkunor baf, أنت أبونا, tui añára bekkunor baf. كما رواه في البخاري. Buhári Córifot asé hádis. Tui añárar foila baf, añárar bekkunor foila nobi, Allah nizor áte tore faida goijje. Añárar lakkana gorí tui Allar dorbare zaiyóre bazi suwari gossón, añára tar obosta cúni fari. Etún maze baf Adom alaihissalame zari juab diba laibo. এটা আমার দ্বারা হবে না। Kiyá hoi faro né? Kiyamotor maçor maze aziya Allattú ze guccá uiththé, e guccá ageyó honodin no uçé, sámneyó honodin no uçíbo. Allattú aijja beci guccá, e guccár thaimor maze añí Allare zaiyóre suwari goríbolla mottú sombol nai. Iín añár dara no óibo, añí beci din hóraf kam gorí félaiyi duniyait. Iín olla Allah more ki dora dore hoi no farom, mori gille mottú dor lage, iín añár dara no óibo, ittú no. Ar Nuh alaihissalamor zai cúwa tuáñra, iín añí no faijjum. Baccá gorí hoijjó onorare añí, Nuh alaihissalamore dekíle, Nuh alaihissalam Ibrahim alaihissalamore dahá dibo, Ibrahim alaihissalamore dekíle, Ibrahim alaihissalame Musa alaihissalamore dahá dibo, Musa alaihissalamore dekíle, Musa alaihissalame Isa alaihissalamore dahá dibo. Hozon óiye? No mate. Hozon? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Hozon? Fañs zone añárálla cúwari gorí faijje né? Mato na ze? Théli diye né náki basai loiye? Mato na ze? Théli diyé dé ki no lor? Mato, ki no lor? Toi Isa alaihissalam hoiyé, Isa alaihissalam ki hoibo, hoi faro ni? Kiyamotor maçot duk fadde manúc, aijja Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, kiyór nam no loiyó, honikka no faribo. En uggwá nobi asé, zibaye, zibar mutallaka Allah ki hoiyé hoi faro ni? ائتوا محمدا قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Ó, kiyamotor maçot duk fadde manúc óile tuáñra Muhammadore zo, sallallahu alaihi wasallam. Hare zo? Ó bazi, no mato ká ze? Hare zo? Ze nobir awal ahér guná Allah maf gorí di felaiyé, alhamdulillah. Ze nobir guná Allah ki di felaiyé? Íbar re zai sói baba, ere honikka no faribo. Ki Adom, ki Ibrahim ere. Fon nisi ni tuáñra salam goró dure. Hare zo? No matiba onora? Hare zo? Fañsor dhákottú naummaid ói acára óiyere añára Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore zaiyum. Zaidiya Muhammod sallallahu alaihi wasallam ore zaidiya añárar nobire dekídde. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam ore dekídde Allar arcor muúntu. Añára zaidiya nobire dekídde Allar arcor muúntu sóidat gorí. Ki hoór bóle hoi faro ni? Ummati, ummati, ummati. Allar ummot, añár ummot, añár ummot. Allar ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. Añára zaibar age náki zaibar age? Há? Añára, añára dom dóri sairi. E tunor maze Allah Rabbul Alamin kama yaliku bishanihi. In madrasar mahul, forinna fuaindor saikkat waz goitte beci duk. Etolla kama yaliku bishanihi, iba ekbar sual mukaddar juab dibo lage. Allah, Allah onor haisiyote, Allah tu zein gori Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam iyot abore aiyore. Aiccé óite Allah tu thenga de wala ani aiccé wala. Entor hodi sual goriba, era sual mollo ne kua. Na perecan bibi no, no buzo? Zein gori jo perecan di abar perecan ja di belai. Allah, Allah onor haisiyote, zein gori nobir iyot abore aiyore. Al nobire hoibo de, "O ya Muhammadu, irfa rasak, sal tu'ta, washfa tushaffa." Rawahul Bukhari. Ehón no suidde re, 20, 40, 50 to deki Bukhari Shorif. Añí diya. Bekkún ano saje, ehón mili de abe jimon. Bukhari Shorifot asé. Allah hoibo de nobi, irfa rasak, anna handiyo, matá tulo. Aijja kiyamotor maçor maze one ziyan sual goró, iyan diya zaibo, zin zin sual goró, in bekkín kobul gora zaibo. Alhamdulillah. One ziyan hoó iyan diyo, ziyan sual goró iyan diya zaibo, ziyan sual goró iyan kobul gora zaibo. Onottú handa kaboror matá tulo. Há, ó bái, ze nobiye ummotolla sual gori farer, ze nobi moribar cómot ummotore Allare gosai der, ze nobi ummotore nomaz foribar cómot zaibar agottú ummotore suk bori sailor, e nobi barik ne duniyai barik? Hé, nobir ummot óiye de, nobire forai felai hoda. قل إن كنتم تحبون الله. Allah formadde, nobi, onor ummotore hoi do, tarattú Allare lad óile onor etteba goitto, thík né bethík? Tóile jonnot lad óile har etteba gora foribo? Iya, player etteba né nobir etteba? Há? Aiyó, onora hom. Cés ói za. Onora eto Facebook, WhatsApp, Google, Opera Mini, TikTok sór. No buzó? Eto software mari mari aiccé saran sór. Meyul oi Chelsea loi hoótte, no buzó, Liverpool Sabba loi hoótte, software mari mari aiccé saran sór de de. Yián honodin mari saiyó né, ke sór, ke sór, ke sór de. Ar ke no sór bole, sór né de, ke sór de ya. Angasor maze honodin hattol de zodi lot saiyó né. No mato. Facebook ot saiyó né. Saiyó. Hattol gasot am dóijje de faiyó né? Goiyong gasot lesu dóijje de faiyó né? Lesu gasot hoñsi dóijje de faiyó né? Baiyon gasot moris dóijje de faiyó né? Badam gasot alu gula dóijje de faiyó né? Takama cala alu. Cabu. Mi lo mo mi bu. Tui lo mo tui bu. Ca lo mo ca bu. Thík né bethík? No mato. Dekíyo né? Fúinno né? Sawa. Fúinno né? Ó, azi saidó zomura. Ki? Angasor maze ba ura. Tetu dóijje bole. Fúna giyé né? Há? Ze gasor ek gula né arek gula. Baba, zeén kene mato ya? Ze gasor? Thík né bethík? Jalaluddin Rumiye hoódde, گندم از گندم بروید جو به جو. گندم از گندم بروید جو به جو، از مکافات عمل غافل مشو. Giyú gasor maze giyú, zuari gasor maze zuari, am gasor maze am, hattol gasot hattol, tetoi gasot tetoi, hoiya gasot hoiya, lemu gasot lemu, thík né bethík? Bái o dustó buzurgó, hattol gasor maze honodin am no dóre, dóijje né? Duniyar maze añára musolman uggwá gas asé né? Hon, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Kalimare Allah gas loi mesal diye. Tóile añárar gas honnúa? Kalima, thík né? Mató na ze? Asé né? Bái o, am gasor maze honodin tetoi no dóre, tetoi gasot hattol no dóre, dóijje né? No dóre. Aijja musolmanor gasor maze kiristanor gula sóge deikkó na? No dehó? No dehó? No dehó? Bazi, am gasot de honodin hattol no dóre. Tor musolmanor gasor maze kene kiristanor gula, tor musolmanor gasor maze kene hindur gula. Tor fualla buani boiccor maze eskaiyore zoutuk loiye dóile hindur gula dóijje né? No mato ba? No dóre? Tui musolmanor fua óiyore sul intú no haçi felaiyos, intú no hañsi felaiyos, intú no micin mari diyos, intú no micin mari di, les rake bangre tullattú ekka raikkós dóile, iba kiristanor gula né musolmanor gula? Mato na ze? Ze? Allah formadde, صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة. Allah formadde, banda, صبغة الله. Mofule motlokor feelor hózor goijje de, أي صبغنا صبغة الله. Allah ronge rong, nobiwala rong, nizor bútore ano. Rong hoile sino né? No sine? Sino? Haba, no mate. E saddor gán hoilla? Ekkún no mate hoile? E? Lal saddor iyanore zedún sabun asé, zedún foudar asé, bekkún loi se motor nizai, doli doli, baijjai baijjai, lal lanore dola gori fare na? E? Lalore dola gori no fare, fare né? Baijjaile fare né? Dolile fare né? Sabun dile fare né? Allah formadde, صبغة الله، كما رواه في تفسير الجلالين. Sóbo jonra miliyore. Allah formadde, banda, zeilla horottú horo rong juda gori no fare, tore duniyar player aye doliliyo, no buzo Allah ze raza aye doliliyo, MP aye doliliyo, mobile aye doliliyo, no buzo computer aye doliliyo, TV aññí dholiliyó, telibicon aññí dholiliyó, ar zone aññí dholiliyó, sas, tor musolmanor rong bodoli felabi sas. Thík na bethík? Há? Horore dholile juda gorí no fare. Tui musolmanore dholileyó sas, zabi Europe country no zais. Thík na bethík? No mato na. Kiyá? Eén hoilé tui a. Forinna bóli beci bar goró ki? Goró, goró ki? Beci goró za. Bát háite boicce na, maye bát bari boicce, añdha faní gala faní no fela ne? Faní fela de, añdha faní kono de, horra bát, añdha bát kudun zagói ne? Añdha bát tun deki matro angasottú bát to duwa lami tok tok hár. Hár ar fuaye hoó de ma, bát to hon aijja aiccé de naki futtí nai illa. Hoó de intu aijja bosór der bosór añáttu baha bandi roiyé de. Añdha faní fela matro bát to hái, ere baha bandi roiyé de. Mane ki, hoó de, ama añí ehón felai faijjum na. Ehón fuaye. Kuraye sone laile wa, fuddi bani di dun ki hoó? Uñja, doinor maincé hoó de song. E doinor maincé asé. Na, doinor maincé hoó de song, uttor maincé hoó de uñja. Hé, uñja ekbare song ekbare fuaye loi. Songor baáror illa, ke kunalai fire bela handiyan no de wa, handiyanor fuan maze fuaye rosi bandi, muúntu hora bát kudun di, rosiyan tani, fua duar alwal luwari tan guri. Hora bát diye muúntu, diyere mot roiye, bát fuaye deki mottor, cúrur guri aiyere futtu dinor dol, hora bát háito, añdha bát háito laim. Lamanor fúañti fúañti fuaye rosi tan goijjé na, ór goijjé hoilam, hoilam. Tan goijjé de yián ór giyé mottor, uñjja ikká tui ikká gorí giyé na. Namato, goijjé mottor bát to bútore ne baáre? Bútore fua duñre, dóri félai théng sa. Dóri mottor bát to sin, sin, sen, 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 ói mate ne. Mate diye bát to ki hoó de hoór na? E fua, tor boro maze angasor agat, añára baha bandi, der bosór foijjonto tor boro añdha bát hái hái, iyót baha bandi roiyé de, aziya tui añárare añdha bátor lalsi di ken dóri félali, tui engen calak. Hé, tor forinna bái hoó de, خود پس پنده میں بلبل کیا خطا صیادی، خود پس پنده میں بلبل کیا خطا صیادی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ E bát, añár honó duc nai, hora bátor lalsi gorí re, uñjar tole goillós de, uñjar tolottú añár átot aiccós, átottú hotom bade dor tole zabi, dor tolottú hotom bade decci zabi, deccittú hotom bade feçot zabi, feçottú hotom bade batrumot zabi, thík na bethík? Hé? Kosuri añár ne naki tor? Amate ba. Tor kosuri, hora bát lalsi goijjós de tolla. Zan madar óiye de. Thík na? Bái o dustó ar buzurgó, foccím muluk, dosna muluk, tosna mulukot añárar nizaito din uñjar tole golat de, hora bátor lalsi dai, uñjar tole golat de, uñjar tole golile, hora bátor lalsi gorí uñjar tole golile, bát to ezen foran arai bela. No buzó Allah de hora bátor lalsi gorí, e zaga inot zaiba, iman arai belaiba, iman arai belaiba. Thík na bethík? لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Allah hoór Kuran Córifot. Etolla bái o dustó, ikká sóo de, horore dholile ki gorí no fare? Há? Bodoli fare na? Sóre saáit duniyar maze rong bodoli bolla beci manúc aibo. Saáit bodolibi. Ek tafsir hai. Dusra tafsir sibghatallah. E horgán hoilla de? Kengori sini faijjo? Lal de sini faijjo de ni? Rong loi sini faijjo de naki hor loi sini faijjo de? Ze? Horore ze rong loi sina za, tui musolmanore yó musolmanor rong loi sina foribo. Tor zaimottú dari nela foribo, matáttu sul fon hára nela foribo, matát tufi diya foribo, tufir uore fori diya foribo, kualor maze sódi táka foribo, átor maze tosbi táka foribo, zebot miswak táka foribo, no foribo? Maiyafuaindottú nela foribo óile, no buzo, three piece, maxi, nailon za, fok za, lenda za, men za, no buzo Allah de, cárir uottú burha diya foribo. Ki diya foribo? Burha diya foribo. Bethík, musolmanor biyar maze dul no baza foribo. Fua uggúa bua goijjé giyé, e nam ekkán di beci cúndor óiye na. Hoóde, hoóde de, hoóde Abel lamaito saidde. Ki lamaito saidde bóle? Abel lamaito saidde. Abel sibar uore dibelar niki aijjó? Zeri bona lamat de uore de. Ya Abel lamat bone elle. Abel de mottor bonar handot loi, saddor ekkán diyai, fura sar uggúa golat di, gari CNG ekkán 200 tiya di keriya gori, CNG salat maik duwa di, zindabad, Hafez saheb zindabad, zindabad hoi di, no buzo? Baade zindabad hoi di, ratiya, baade gusso deri 10 kezi ani loiye, ere gusso tor anti beci, anti tor gusso beci, añár tor loi do, anti gusso, ino mari di alu gula kunot. Gusso óiye 10 kezi, alu gula di 13 kezi. No buzo? Diye de moris, 15 kezi maze, no buzo? Ar 4 kezi di moris diye. Honi nai. Habai baade, rati ecár baade, hawal saf gora cúru óiye. Ki saf? Hawal, hawal no, ki saf? Hawa saf gora cúru óiye. Abe sabottú nana nani nai neki, hadiya kella no dili, dum, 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 mara cúru. No de, ebela nani kengori bo beci de aram óiye. Bát no hái, fet bóri honodin bát no hái, honodin mon modin salat no hái, nan sauror kunar maze tiya 2000 motilla hoi, gu hái mori ne, mut hái mori hoi no fari, kengori mori hoi no fari, kobon hoçe fai hoi no fari, hoi, na, nan sauror kunar maze, no buzo, tiya 2000 bandi raikké de motilla, kintu 1000 tiya nelai, dula bái, Abe sabore di felai, tiya, edin furar de. Córmottú basibálla di félaiye de, bala zuri diye né kúci diye? Bala zuri diye de óile halal óiye né haram óiye? E Abe saf, Abe soi baade, dul tabala baibálla, em baibálla, maik diyóre CNG r salor maze maik baibálla, hon moloiye hoiye, hon kitabe hoiye, hon hadise hoiye, hon muftiye hoiye, hon muhaddise hoiye, Abe lam de, wala boni bosot, zotuk lod de, nizor bibire beforda solod de, nobi hon no? Mato. Nobi hon? Añárar uore nobi bari ne niros? Ummotolla ekka ekka tane beci kan. Allah añárare nobir muhabbotor maze. Ne? Bái o dusto, añár thaim aró 5 minit asé. Huzur aigiyé goi, añí céc gorí dir, añí beci durottu aidde, añí naikkon surottu aidde, aigiyé goron no zai. Buijjó né? Ekka óra noi, añí Murtoza uttu, albedai, albedai añí yar do murot gorí félaiyi, añí waz céc gorí dir, one Allah dua goríba, añí Allah dua goijjó, nobi honna diya monot rakí, nobir gula, nobir, nobir gula, nobir, nobir gula, añár zaimot dóro, Allar gula, añár gat dóro. No buzó? Nobir torika loi solibálla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Kiyólla hoilam de muktaza hal tokazaye, woktor tokazaye ki hoór, añárar yián añí buzái di, añár ustad ji añáre icára goijjé de, ze woktore hotá hoibálla, ei hísabe añí waz yián hoiyí, onora buzí faijjó buli acá gorí, onora bekkúne za hoil